Dá bhfeicfeá gnéaschiapadh ar an sráid nó i gclub, an mbeifeá mar fhéachadóir gníomhach? I dtús báire, cad is féachadóir gníomhach ann? Is éard is féachadóir gníomhach ann ná duine a bhíonn ag faire amach do dhaoine eile i gcónaí, ag cinntiú go bhfuil tacaíocht ag na daoine timpeall orthu má bhíonn siad riamh i bponc. Braitheann siad dualgas gníomhú nuair a chíonn siad rud nach bhfuil ceart. Trí idirghabháil a dhéanamh roimh nó le linn imeachta, tá an deis ag an bhféachadóir gníomhach stop a chur le gnéaschiapadh nó foréigean. Nó, má tá an cás tar éis tarlúint cheana, is féidir leo tacú leis an íospartach agus, nó dúshlán a thabhairt ar iompar an déantóra. Conas is féidir le féachadóir gníomhach idirghabháil i gcás? Ní gá scéal cailleach an uafáis a dhéanamh d'idirghabháil i gcás, uaireanta is iad na hidirghabháil is ciúine na ceann is fearr. D'fhéadfaí fiú cur isteach ar imeacht, nó comharthaíocht coirp a úsáid chun míshástacht a chur in iúl. Na súile a ardú i dtreo na bhflaitheas, b'fhéidir, cur isteach ar chomhrá, nó é a rá le hoibrí nó an doirseoir. D'fhéadfadh gur iarratas a bheadh ann íomhánna gnéasacha gan toil an pháirtí a bhaint ós na meáin shóisialta, nó rud chomh beag le gan a bheith páirteach i gcomhrá mí-oiriúnach a chuirfeadh isteach ar dhaoine eile. Níos tábhachtaí fós, caithfidh féachadóir gníomhach cuimhneamh i gcónaí ar an riail óir, Ná déan idirghabháil ach sa chás go bhfuil sé sábháilte a leithéid a dhéanamh. Má thá sé ródhainséarach, cuir glaoch ar 112 nó 999. Tugann an clár Bystander Intervention cumhacht dúinn ar fad freagracht a ghlacadh orainn féin agus labhairt amach i gcoinne gnéaschiapadh agus foréigean. Tá tuilleadh eolais le fáil ag bystanderintervention.ucc.ie.